Igitassakujuit eqqapallariarlugit. Ui. Hi. Sisimiut. Sisimiut. Ilaa qasuvugut. Sisimiut alianaak. Ilannguaq. Ilannguaq. I attacked you. Skuujaannarsinnaavugut ilaa. Nuanna. Naa aamma alerseeqqakkut kateq. Ativigit. Suu. Aluu, kutaa. Ui. Hej. Hej. Sulertuununa? Tasaalik, aliannaaleq. Aliannaalaariarta. Perliliu. Perliliu. Pikeqqammertunga maani, pikeqqatuppungami takuumi naammassivunga. Haluukkut, ullumikkut tallimanngorneq. Illoqarfilialaalertugununa cafeeriarluta pisiniarfilerissamaarpugut, sapaatiuppat ernera 11-liissagami, taava akussakujunnik allanillu immaqalu aamma julegavenik pisinialaassaagut. Malinnaavigilaassavatsigit. Ippassaq Sisimiunut tikikkatta ulloq naallugu uanga sinittaqattaarama immaqa qasseriarlungami taava uani sofami sinilernerpunga. Ullaaq itilerinnartunga sinikataavissimallunga soorlumi sinikatakkaangatta niaqorluusalluta pigaangatta. Hej. Ukiorpassuit malugineq ajukkakka inunngorfiga taarnerujataartoq Nuumminngaanniit taavalu panernerulluni silaannaa. Nuummiunngornikuulluni tamakku malugineq ajukkat Sisimiut tikeqqeriaratsigu assut malunnarpoq allaassusaa ilaa. Suu. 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 Nå, kamera oqimaalaarnermik ingerlanialissaagut, malinnaaffigilaassavatsigut aasiit. Nilleq issik. Anoqqaaniarit. Aamma illit filmiliorpit? Yes. Kimmut? Ja. Kammalaatinnut? Oj. For you. Sisimiut ice cappuccino alian. Alian. Alianaak. Sisimiunulli tikikkatta alianaak qasseriaq atornerpoq. Ullut tamaasa ullormi taama. Alianaak, alianaak. Maani arpasaqattaartarsuarnikuuvutit. Hej. Hej. Meerartagut angerlareeramik aanaavata ilasiukkamigit angerlaqatigereerpai. Maannakkut Sisimiuni marluinnakasiulluta. Illoqarfilerujuk. Oo, luksus. Isikkivipput maannakkut. Erniinnaq angerlarnialissaagut. Igajartoq. Aikku. Suna? Firhjulet. Firhjuleeqqaat. Naa. Jaakunngooq spillit nuannarineruai. Kisiannimi aamma suna ila. PlayStation. Suu, PlayStation 4-asoraara. Ja. Aamma ukuinnaapput ila ikittukkut. Aqissiaq aqqaniliivippoq. Aqaguagunnguaq. Aana. It's my birthday today. Ila. Immaqa anaanat apereqqaarlugu erfalasooraateqarnersoq. Ukua pilerinaralugu inuussimagami tungujortoq. Kvalitetiami taqanut innerua. iPhone-ikkut immiussillunga una iPhone 11 Pro. Qanoq igineruisiuk. Assiliivik atuinnassavara imaluunniit una iPhone-i pitsaaneruaa. Ilisimatinniarisiuk. Ullormut pisiniarfilereerujoratta uigalu. Maannakkut angerlarallarpugut, angerlarsimaffitsinniippugut, tikeraarfitsinni. Uiga angajoqqaavilu peqanngillat, meeqqallu taamaallaat maaniippugut, igangajalerpunga uanga. Fiskisuppiliorniarpunga tomatsuppi atorlugit, ukua. Mamarsuarput. Ussernikuuisigit ilissi. Tomatsuppit atorlugit, qaleralimmik nerpitalerlugit. Ullumi una nassaareeriataarakku pisiffiup qulaatungaani. Nuummi nassaanngitsuuikkatta imaallaat ullumi una iluatsillugu pisiarivara immaqa maannakkut misililaartuugukku. Unartaa ikkutereeriarakku saviminermiissinnaavara. Oj, nice. iPhone oqimaagivallaarpaa iluatsinngitsoorpara uanga nipputsillugu. Kisianni iPhone imaanna paariunnaarlugu, tigummivittaa paarisinnaanngorlugu iluallaaq kisimeerujoornerani iluatsillugu immiusserusaartunga. Immaqami igallunga aallartiinnariaruma. Nalunartumik. Jaaku imaalisoornikuuvoq. Tiguseriarluni. Immaqa nakkartittoq. Oo, sumi. Ikanispillu. Oha. Isumaqarlunga ilumoortumik imarmut. Tupaqaanga. Ila ukuminnga eqqornikuuakki. Assa. Toqungajauk. Toqungajauk. Tomatsuppit. Aluukkut. Ostekageliaraajuna. Imaattoq tassa piareersivara naqqaniittorsaq. Ha? Okay. Suliorpisi? Tærte. Tærte. Citrontærte. Citrontærte. Hej. Why do they have this? Sunaana? Fællesmænd kisianni kapin. Wow, qanoq ila ajo. Eqqortilluni. Imaakkami annan. Aqagu una qassiliilertutit? 11. 11. Assa. Ulapi. Ulapi. Ani. Hej, skat. Hej, Nabissa. Yay. Yay. Angajallequtiga. Naa unaana qanoq allaqqasoq. It's my birthday today. Kaagi piareerpugut ilaa. Ja. Hi. Anaramaat. Hello. Hello. Sulliseqaannarpoq. Ha? Sulliseqaannarpoq. Ajunngilaq. Pilluarit. Hoi. Anakuama apuupput. Halai. Hi. Ikiuassaavit? Ikiuassaavit? Naa. Anaqqi. Hej, ja. Hej. Hej, Anaqqi. Hallo. Goddag. Halai. Hej. Anaqqi. Aja, ajaqqi. Aana Joanna aallapallalaalerpoq aqaguutissaq. Ai. Sussagamikkumi taava. Unnuk naajartuleqaaq. Unnukkorsiorneq aallartileqaaq. Naja. Hej. Anilerpugut. Out there? Ja. Silanittaassuartut nuannerunaaq. Silanittaassuarpoq. Assistua. Nuunnuutigallisoq. Naa takulaa sumut killippit. Ilumut. Ilumut. Nuunnuutiga. Halai. Ullumikkut ataasinngorneq 21-at. Sisimiuniinnitta ullut sisamassaajugutaavippoq ila. Pikereerlunga-una aniniaalulersugut. Aamma ullumikkut soralussara, soraluaqqaatiga. Inuuissiorami. Taava kaffisoriartortigata neriartoqqaalaassagatta. Immaqa vloggernera tukalaannguarpoq aamma isersimaannangajaavikkatta ulapeqattaariarattalu kaffisortitsinissamut. Taava imatut aneertorsuunikuunngilagut nukannut neriartornerput eqqaassanngikkaanni aamma ilaquttatsinni qimaguttoqaqqammerami taamaasilluni ilaquttatsinnut suli iluamik pulaannginnatta allat alakkaqattaannginnatsigit suli. Maanga ingillunga pikeqqammertunga ringlysi ikillugu. Aamma manna pikisarfeerara. Sisimiuniikkallarnitsinni pikisarfeerara. Natermi. Ukiorsuaq nillertinnerani amiga panertorujussuugami. Taava foundationi allaat atortaraluarakkit maannakkut ukua Wet n Wild-minngaanneersut atugarisorujussuuakka. Photo Focus Foundation Dewy Day. Luminous Foundation. Amimut palernaveersaatitallinni akoqalaannguarput taakkua amimut assut iluarivai maannakkut sila taamaakkallartillugu. Sisimiuniinninni pinnersaallattaarniarpunga Sisimiut allagarsiivianut neqeroorusiornikuugama, nalinginnaasumik akigerisartagaa akikillilaannguarlugu tamaani pinnersaalaartarniarpunga iluatsilluaannarlugu aamma periarfissaq atorlualaarusukkakku. Nassatakka amerlanngikkaluartut kisianni aamma atorluaanermut atorneqarsinnaakutsoorput ila. Aamma ersarinnerpaanngikkaluartoq atisakka nuannarivallaaqigakki takutilaarallarlakka. Qarliit qorsutaartut taavalu una bluseq imannak blonditalik. Kisianni una assigiinngilaartoortoq tuitai. Aappaa qummuungani, aappaa ammuungani, kisianni immaqa malugineqarunanngilaq. Oh my gosh. Wow, look at that. Mamarunaaq. Yes. Usserteriaruk ui. Usserteriaruk. A lot of bubbles. Aa, assassaaq. I also want that. It's coffee. Yeah, 'cause then it tastes good. I know, but it's not good for you. Why? Not now. You're too young. Uummatit aalatittaramiuk. Uummatit taama. Koffeineqarami. Aallaamatitsisartoq. I can use my phone. Hello. Tamassa. Qujanaq. Aa. Aputaannaviuvoq utaqqamanittaangaq. Ajaku. Ai, ai. Suu, pilluarit. Qassinik immaqa ukioqalerpit? Qassinik immaqa ukioqalerpit? Otte. Tamassa. Qujan. Hello. Hello. Pilluarit. Qujan, illillu. Qujan. Tuut. Illuarfinnit turistit. Ila. Anori. Takuummi manna nivassimagaluarpaat aqqusineq kisianni una. Hallo. Hallo. Atisaajariarlusi. Nivinngassavakka. Qamunngariarta. Paarilikkakka. iPhone 11 Pro-una aamma una pitaareqqammiussakkakku immaqa qaammatit sisamapajaarpakka. Sunaaffa aamma tuugassaqartoq maani, filmiliornermi kvalitetia ersarissusaa aamma aalajangerneqarsinnaasoq. Neriuppunga ukua immiussakka ajutoorutigisimassanagit ersarittumik immiunneqarsimassasut neriuppunga. Ajaartortilluni alutoorneq nuann. Aallaqqaammut qivianngeqqaalaartarama. Aammami uagut Nuummiugatta ukioqassinngorput. Meeraaneranni annerpaartaani najunnginnakkit. Illoqarfeqatiginnginnakkit. Taakku isima ataaniittut imannalu. Ajorsuaq. Vera. Hallo. Hallo. Anaanaakka halorniakkit. Halai, hej. Anaana, dada. Sisimiuni, hallo. Dagu. Sulinikoq. Ha? Sulinikoq. Suu. Qasutaaq. Cappuccino. Jakob. Akutaaraq. Cappuccino. Toasteqaraluarpunga. Nuukatsilluunniit. Naamama. Orpissarput tassa. Johanna. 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 Siarusunga. Aja. Isigalugu, isigalugu. Aamma aana. Taavalu sinerissaminngaanniit maanga ilinniariartortut. Taavalu aamma saani peqquteqarlutik maani. Tamakkerpagut tassa, naa, suli peqarunaraluarpoq. Juulliarartoq. Uagut maangajoqqaavi pisiniarfilerineranni eqqissisimaappallalaartugut. Nerrivik naterlu suliareeriaratsigit eqqissisimaarallalaarta ila. Iluaa, feriarluni iluaa. Ulapiinnaavinnikuulluni, suliffiup tungaatigut aamma allami suliaqartarama tassa. Taava freerfeqarpallaarneq ajorama ila. Auago. Suu. Næ. Suu, assut iluarpoq ferialaarluni. Iluaq. Maani ineeqqami pikilaarallarlanga. Uanngaanniit uunga. Tuaviulaartukasiullungaana pikipallakkama. Halv time sinnilaalaannguaannarpaa taamaallaat pikillunga. Liipernianngilanga aamma suli iverusinngilanga. Ullumikkut juulliaqqami taama isikkoqaannassaanga. Pinnersaaffissaraanni piareersaqqaapallakkakku. Piareersarlugu pinnersagassaraluara nalunaartoq takkussinnaagani. Kisianni aamma sila Sisimiut silaa, silarluttorujussuugami anorlerluni nittaalallunilu. Apisorujorujussuugami ulluni kingullerni aputaajaatit ulapittorujussuupput aammalu uiga ataataavalu nivattaqattaartorujussuugamik taava paasinarpoq takkutinngitsoorsinnaammat tassami takkutinngitsoormat. Ja, imaallaat uima anaanaa pikilaassavara. Halai. Halai. Aluu. Naja. Ai, ja. Ja. Pikitilersoq, aana før. Haju. Naa. Nivakkassi. Nivakkat. Illoqarfitami. Illoqarfitami. Takkuimaalisa aap. Aap, illuinnaanik. Illuinnaanik paaralugu. Qalualugu tuussuaq. Imaalarsi. Aap, aap. Aap. Sikku, sikku, sikku. Aparlugu, aparlugu. Jee, naa qanoq ippa, takutaa. Assilivunga. Ai, imminut assilisivunga. Ai, ma. Atanga. Ai, kusanaq. Ai. Ajulunga. Naamik, uukapaatit oqaramiuna, uukapaatikka. Joo. Ila. Uangaana. Joo. Misissorpi. No. Ai, siti. Ajornaq. Ajornaq. Taava qanoq suna assiutissaq. Imminut assilillatavaa, qanoq suna assiutissavaa. Messengerit ilinni assiunnia. Hallo. Naa takulaarlassi. Tujuulussuasi assigiit. Naa. Ai. Let's go. Oh my God. Oh my gosh. The screen. Maqujan. Uanga mangissagit. Værsgo. Oj. Okay. Ja. Isigaalerunnaapput tassa. Ja. Naja, Ana, Adam. Imaattuutiga aserornikuugami imaallaat pitaarpoq. Aa. Ajunngilaq, tassa ukua ui. Nuannajaku, imaasiortarpara. Iluarisarpaa imaasiortut. Aamma qansoq. Illimmi. Assaa. Naami. Nuaraatiga aali angeq. Ittoortoq kakku. Ai. Inequna. Ai. Anu. Nuka. Ai. Jaku. Jaku. Taku una. Haluu. Ullumi K-28-at. Illoqarfilialerluta taanna. Illoqarfilianngilaat taava immiusseqqaapallalaartugut oqarfigilaarniarlusi. Immiusserpianngeqattaaratta ulluni kingullerni aamma ilaqutserinatsianni piffissaq ilaquttatsinnut atorusunnerugatsigu nuannisaarluta. Ja. Qanoq, pulaarfigut sammilaarlugit imatut immiussineriinnarmuunngitsoq atornikuugakku. Ja, taamaammat immiussagut allaalaalaarput immaqa ilaa. Maannakkut sanilliutissagaanni immiusserpiannginnerujorujussuuvunga ilaa. Tassa tuuani aallangajalereerikatappugut taamaammat eqiasuinnarata illoqarfiliapallalaassaagut linsit pisiariartuuta. Malugilerlugu una aqagu nungutaassallugit kontaktlinsikka. So, pisiniapallalaarniartugut. Immaqa kafeeriata. Utaqqisaaginnarpunga uanga ingerlanialissaagut. Nipaaksa. Biileqartorsuunngitsoq tamanna kisimi takuuk pinserfioqqaat biilini ulikkaar. Maangaraanni nipaas. Naa. Kiisami immiussivit? Kiisami immiuppaa. Immiuppaa. Arlaleriarlunga immiussitikkaluarakku. Tunniukkuniuk iPhone. Aa, toorsimanngilaq. Ai, immiunngitsuukkani ulikkaa uffa marluinnaq. Makeupeqarluni ila. Assut. Makeupeqarluni ila. Asoornaveersaarluni qulliliujalluni qinngarnaq. Saassussimassuugut. Illuartitaanermut. Nerinermut. Nerinermut maangali tikikkat neriinnaat. Isersimanersoq. Isersimanersoq, nerinersoq. That staircase is so long. Hello. Hej. Hej. Aamma tiinissava? Nuannarineq ajoratta imaaliinnarlunga sinilerpaarma. Taamaattussaammat. Itersartittartutit. Aa. Immiutilaaq. Kaalat sinitsittarniarsiuk. Ai. Naamik, uanga qujaasarpunga. Imaaliinnarlunga sinikkaangamik tassa qujaasartorujuuvoq itersartit. Aa. Upperinagillu quilertagalugit. Taama. Imaattarama. Suu. Kukkuumami. Kukkuumami. Arlaannimi imaattarama. Taava quilertagalugit. Bye. Takuss. Elevatori, tooriaruk. Ja. Silapajuk. Ilimagasinninngaanniit nuannerneq. Suna? Sila. Ila. Isumaqarluni illertorujussuuvoq. Aqagu tassa ukiutoqaq. Tassa. Aallaliu. 2020 qaangiutileriakkatta. Ila. 21. Arlaatigut nuannernerulaarnianngitsoq. 20 ila aallartinnerlugu. Pikkunarnikuuneq. 2021-mi ilissi soorusuppusi. Kommenteriniarisi. Ikuana. Suliama tungaatigut pikkorinerulerusukkumasoq soorlu. Aammalu aallisimanerulerusukku. Nuannaarnerorusukkunga. Ai. Suna angorusuppiuk? Inissisimanera aamma ikuarinermut. Ila, illit inissisimanera ajunngilaq tassami. Suu. Suliffiit nuannarisorujussuugakku aamma. Qaamanera ajussannginnerluni. Soorlumi ajorinnanngitsoq. Qassinussavit immaqa? Quleqeqqaq. Quleqeqqaq. Qanormaa 21. Aa, aa. Ukunuulaariarlugit. Neriuppunga ajorpallaassanngitsoq maanga immaqa. Ungasilaassagunarpoq. Vera, takulaa. Naa. Kiisami naammassisukassaavugut. Ulapittoq. Mamakujuit. Taavalu una aamma qanoq? Krans. Kransekage. Kransekage 2021. Maannakkut suliorpit? Flødebolle. Oj. Uagut unimiannguarluta. Isumaqarlunga manna klani aqqutaat. Aa, klani aqqutaat. Meeqqat, bye bye. Ajapaajerniarsiuk. Naja, sulioravit? Bounty. Bounty? Oo, mamarunaat. Ukua karamelli illigersuarput. Juaannap sanaavi mamaat. Pikeqqammerlunga kiisami naammassisunga maannakkut anipallalaalertugut, seqqortaariartorlutalu aalaqqiikkuanut. Can I have caramel again? Yeah, you can have. Nå, aninnialissaagut. Aamma nipituumi bang. Bang! Hallo. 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 Kiisa. Ukiutoqqamik illuarit. Hallo. Immiup. Ukiutoqqamik. Mamarum. Angaqqi. Angalaapallak, silarlussiupallak. Halvanden tiimianni angalaapallak. Aja. Pisussuataaratta ila silarlussuaq makeupperaluarama ukiutoqarpalaartumik. Naa, aana isikkutorujuk. Ilisiajuku. Oo. Takka illoq, akkakkusi imaattunik. Oo, mama, assa, aammagooq suli. Naja, suligooq. Sutulerpiani? Takula. Oo. Hej. Ai. Angerlamut pisukkatta ilaa. Iluu. Suu, iluu. Uteqqeriikatappugut. Qanoq? Qasuit? Oh, nej. Qummoroortalerpugut. Tassami! Qummoroortalerpugut. 2021. Meeqqat. Hej. That was really cool. Hashtag first breaking, first breaking, hashtag breaking. Skål. Aap. Naa, naa, tassami asu. Ui. Naak aamma ataatsikkoornialerpoq. Naa. Iginniangaarami. There's never end, there's never too much hugging. Only too much tickling. Qimalikkagut. Nuka, ajunngissaatit. I love you. Nuka. Where is Big Brother? I mean, where's my Big Brother? Oh, here it is. Takuss. Big Brother, are we going here? Yeah. Anaana toqugut. Mom is the only one that doesn't have a hat. Joo, se tiliaqqa. Joo, yes. Joo, yes. Taqqamunga. Where is brother? Utaqqisut. Qanoq? Allamukalinngi. She's just going to turn around. Turn around. Uanga una alianaakkumaarput. Illimmaasuna? Ana? Can I have a drink? Aap, drink tiguseriaruk. Nammineq tiguseqqusaanngillat. That one. Nammineq tiguseqqusaanngillat, ni. Nammineq tigusisoq. Akiliisitaalerpugut. Drinkilugu. Drinkikorpinaja. Nassatassarsuagut. Ipiannguniarunarpunga siuanga ila. Aap. Ilissilu. Qujanarujussuaq. Ilissaqarat. Ilissinniissinnaavit. Bye. Life mode. Halukut. Taamaasillusilu vloggi takilaartukasik isiginnaareerparsi. Uagutsinnut angerlarsimaffitsinnut utereerpugut. Ja, nuanneraluaq ila. Assut. Aa, taali. Assut. Ulapaareerluta juullisioriaratta Sisimiunut ferialaarluta assut iluarusoqaagut eqqissisimaffittullu atorluareerlutigu maannakkut. Inuunermut nalinginnaasumut utereerpugut ulapaarfimmut. Nukissaqarnerulaarluta. Nå, una vloggi naggasernialissavara. Qujanarujussuaq ukiumut 2020-mut. Naak nuannernerpaanngikkaluartoq susoqangaarfiugaluartoq. Kisianni nukittorsaatigiinnarpagut tamakkua aammalu ilinniarfigilluinnarpagut. Neriuppunga ukiumut nutaamut iserluarsimassasusi. Neriuppungalu aamma nuannisarluarsimassasusi ilaqutserillusi. Suu, ila ajunngilaq. Tullissaanut takoqqinnissatsinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye.